Соңгу чүкте бедик шивээм, солаңгылаан саяаннарым, өгбелерим сүлде-сүзүү, өндүр ханы Улуг-Хемим. Тос караам чажыы-биле доозуңарга чалбардым, өршээ. Чыл келди, чылан кежи түледи. Эртип турар эрги чылым эртинезин хайырлазын. Уткуп турар чаа чылым уттундурбас кежиктиг, уттунмас буянныг болзун. Эки чүве элбек болзун, багай чүве турбас болзун. Чаңчыл болган байырлалды, Шагаавысты эгелээли. Саат чокка кодан черге саңывысты салып тураалы. Артыш, айдыс, чыды, күжү арат-чонну амыратсын. Улуг чуртка чаа-дайын турбазын. Улуг-биче малынга бөрү кирбезин. Албаты чонга аарыг турбазын. Азыраан малынга хамчык халдавазын. Бак чүве ыңай турзун, эки чүве бээр турзун. Курай, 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 курай.